Waduh, waduh, Dedek. Mau kemana, huy? Bawa tas, huy. Naik sepeda. Dek, mau sekolah? Hah? Hei. mau kemana? Mau sekolah? Sekolah tuh sore nih, sekolah tuh pagi. Mandi dulu. Nanti pagi sama ibu sekolah tuh. Oh, sore nih. Tuh. Jajak enggak itu pusnya? Mana pusnya? Pus, jajak sekolah. Sama Dede. Diajak, Dek. Empusnya diajak. Cari pus. Mana empus? Pus, mana empus? Diajak pus. Sini pus. Sekolah sama Dedek. Sekolah ngaji. Ya. Temenin sama empus. Sama empus ya. Mau sekolah. Sekolah ngaji. Tah. Tah itu, pus. Tuh, pusnya dateng, Dek. Wih. Tuh, ajak sekolah. Pus. Diajak pus. Diajak pus. Jangan ditabrak, diajak naik. Diajak yang pus. Sekolah jam pus. Tuh, Dedenya udah bawa tas. Mau sekolah ngaji. Tuh, langsung pusnya datang tuh. Blacky. Wah, terusnya pergi lagi, Dek. Wah, udah ya. Wah, ditinggal lagi Dedenya. Udah. Wah, sekolahnya. Ya sudah. Dedenya nih sekolah yang pinter ya. Ya, Dek ya. Yang pinter. Udah dulu, Dedenya mau sekolah ya, sobat. Dadah dulu, Dek. Dek, dadah, Dek. Dadah. Ya, jangan lupa like dan subscribe, Dek.